Acha. Oro da corona tong? Oro da? Na uyango? Acha, acha, thik ase da. Khata to dik, misti to dik, phare. Khata to misti to press. Nungbo se ta mo, o corona mano jano bono alka toni de ba? Alka no, nok alka, joto no alka, bono nai de borok alka. Borok bichar kimo. Ni borok alka toni bro na? Oh. Borok bai se mal siran ta sigang. O kaham bai se mal siran ta. Ni koi jon toni? 12 jon na? Acha. Ei, ni mo tam thar da. Bisi Debbarma, nini khe? Bo parani? Mane da, nini khe? Bo class 4 sakha de? Class 4. Bo school o? Don Bosco o, nini khe? Class 2 o, nung Don Bosco no? Bah, very good. Chwng mai rok chwng twi tonya, bono tonwi alada borok manwi, acha, dui rok kharnai borok lamjak. Acha, twi rwngya na bwla tabuk? Twi rwngya, lubu rwngya. Rwngya na? Acha, asymptomatic ta, asymptomatic, symptomatic ya ta? Asymptomatic. Lada, asymptomatic. Seba tong na? Oh, mane geda rok kwrwi na? Geda lari aro 6 bosor. Oh. Geda bolte o 6 bosor ma bon geda wngkha ta. Oh, oh. 6 bosor tongo duijon. Kebon finance rok jadi buste na? Tongo, baksa buma tongo, baksa mama kaka tei tongo ta. Acha, buma gwnang ma toni na? Buma masa ba bupha masa. Oh. Baksa kwrwi. Pura orphan ya ta? Mane tobo tongo. Onai bo tongo, kaisa bo chini buma bupha ekdom kwrwi bo tongo. Oh, gabrok samle. Obo iko bongni kaka mama ba dabura borok kung khai nai. Oh. Bokol se mung thakare. Nung Don Bosco o? Hingke? O jaga phangkra o. Ningke? Obo Don Bosco se, Don Bosco re? Oh, tamo se na. Kaham khe pori do. Kaham khe pori hingke se doctor rok, engineer rok, scientist wng manai. Doctor wng nang muchung scientist rok. Ha? Kaham khe pori khe wngwi manai. Bujikha? Hino rok, soro thwngnai, football rok thwng. Football thwngo na? Nang football rok ri phainai nang ma do? Hare? Hare. Kaham khe pori do. Nong sir songni kok rok khna di. Kaham khe pori do. Nang sir song kok rok khna di. Okay, dada. Eta le onath ashram. Kaham khe pori di kha. Bor khe? Oma khana. Acha, nang staff. Wahan bai, Mojeng bai. Dibor khe mangso ma chanai na? Ne bo class pori sakha do? Class 7 o, bo school o? Nang khe? Don Bosco o? Nang bo Don Bosco o? Ampara o, acha. Nongni bai khata rwjak tongo do? Borok, borok, sweet sa nong chadi do? Kaham khe pori di. Nang madam song kok khna di, time to time pori di, da football thwngna muchung. Muchung na? Thik ase, nang football ri phainai. Do, kaham khe pori di. Ngo bisingo twi kuma rok, khima rok joto. Ni aro no. Khima rok. Chini Ampra amchaini chini Onath Ashram bo sal koloma romo oro chini Onath, chini cherai rok borok tongo, hwnkhe ang bo phainani jora bo maya kho, phiya ba tini jora mankha, aboni bagwi tini ani achaima salno rwgwi ang every year no ang chini lukurokno kisa misa chamung rok phai ba hamjakmung yapharo eba khata kolomni bisingtwi bo ang chini cherairokno hamjakmung yapharo. Abo hai kheno tini chini oro chini orphan house je tongmani ang oro tini phai bono kisa misa haino mukumu hai khlai ang bo rina bagwi phaimani. Aboni yagulo chwng tei kisa Sonpara kamio tongo, aro bo khoroksa chini takhuk Salkolma romwi bo ponchayat rogo nok demand khai phaimani, phiya ba bo tak bo maya kho, hinkhe ang news mankha chini leaders ni bisingtwi. Bo din daily no samung khlaino bo rojgar khai chajao, phiya ba bini amoni karwi nok tangani mungsa lama kwrwi. Aboni bagwi bo, bono chwng tini ang decide khaikha. Tini ang je birthday, every year haino kisa misa kwtwi rok phano nok pai chalai, abono karwi khibiwi ang tini o rang bai tini chini takhukno nok tangwi rinai, jahate bo sorkari nok maya sak tongdrop phano wngwi tong situng, o watwi jora belai bo birman wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng bono tongdrop no tangwi rinai, aboni yagulo chwng bono government je bini manthai, bini je maya tongmani bebak chwng bono tikhlai.